Hkawp tingnyang up hte damai ai dara agyi ni, dai ni ngai hte rau Chyum laika shingjaw na manang ni hte nu wa hpung masha yawng hpe, ngai Zuhkawng Philip Zau Sawng Awng kaw na shawng nnan hkungga jaw ndai law. Ya ngai tsun na ja chyum ga gaw, Yawshuwa laika, daw kaba 1, daw kaji 6 kaw na 9 du hkra re. N-gun dat ting u, myit n ten shaja u, kaji kawa ni e jaw na ngu nna, shanhte hpe dagam da ai mungdan, ndai masha ni hpe madu sha shangun na rai ndai. Dai rai nna, nye a shangun kasa Mawshe nang hpe tara hkang da ai hte maren, hka nang lu hkra, n-gun dat ting nna myit n ten shaja u, nang galaw ai lam hta myit ai kaw du hkra, dai tara lam hta hka nang nga u. Hkra de bai de hkum myit e. Dai tara laika hpe na nhten hta na dawm ai na n rai. Dai hta ga tam mada mahkra, nang hka nang lu n ga, dai hpe shani shana hti aru yu nga u. Dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Nang hpe ngai hkang sade ai n rai ni? N-gun dat ting nna myit n ten shaja u, hkum hkrit e, myit hkum hten e. Kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta, na Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.